Сійӧ кыскӧ ас дорас йӧзӧс, сійӧ мича и водзӧ олӧ бура. Татшӧмӧн аддзисны Воркута «Арктикаса челядь» уджтасӧ пырӧдчысьяс. И тайӧ лоис каркӧд выль тӧдмасьӧм. Воркутаысь позьӧ воӧдчыны сӧмын поездӧн, а мыйӧн вермас чинмӧдны войвыв, та йылысь петкӧдлас «Дети Арктики» проект. Тӧдмӧдас карлӧн пельӧсъяскӧд Александра, сійӧ быдмис Воркутаын. Если гуглишь, куда поехать в Воркуте, всегда на первом месте заброшки и рудник. Рудник, прошу прощения. Рудник. Рудник, я вас поправлю. Это не самые топовые места. Рудник, он притягательный, но Воркута — это не только заброшки. Воркута — это не только посёлок Рудник. Воркута — это замечательная северная природа, это полярные дни, это полярные ночи. Воркута — это потрясающие индустриальные пейзажи, потому что, мне кажется, ну, немного городов в России, где мы можем просто увидеть шахты, ну, естественно, не их, да, подземные, но надшахтные постройки, вот так вот здесь, на ладони, это поистине потрясающе. Поэтому Воркута — это действительно что-то гораздо большее, интересное, привлекательное. Со тайӧ площадьыс став открыткаясӧн серпасалӧма. Тані жӧ неылын нӧшта уна история боксянь тӧдчана мыгӧр. Со космосӧ кайны ышӧдан скульптура сулалӧ. Эти скульптуры, они достаточно типовые по Советскому Союзу, она не единственная, но у нашей есть особенность. Это неестественная левая выгнутая рука рабочего, который как раз-таки, да, вот стоит. Почему так получилось? Ошибка при сборке строителей. Воркута ӧнія кадлы лӧсялысь кар. Эм ставыс, мый колӧ: вузасян шӧринъяс, лавкаяс, ресторан, кофейняяс. А ещё в Воркуте можно прокатиться буквально на настоящей машине времени. Здесь по городу до сих пор ходят икарусы. Бежим! Настоящий! Дети 90-х поймут, что это за кайф — сесть в икарус. Эм и уна эновтӧм нин посёлок. Сэні некод важӧн оз ов, а керкаяс сулалӧны на. Уна йӧз воӧ татчӧ, мед видзӧдлыны кушмӧм уличаяс вылӧ. Но тайӧ сӧмын неыджыд юкӧн Воркуталӧн. Збыль вылас кӧ, карыс олӧ, йӧзыс шудаӧсь да сьӧлӧмсянь радейтӧны ассьыныс войвыв кар.